Herkese merhabalar. Evimize, kanalımıza hoş geldiniz. İnşallah iyisinizdir. Bizleri sorarsanız çok şükür bizler de iyiyiz. Bugün hafta sonu böyle ailecek güzel bir vakit geçirelim istedik. Tabii çalışanlar var, onlar olmayacak. Yine biz ablam, eniştem, yeğenim ve ben olarak dışarıya çıkacağız. Böyle artık yaz sıcaklarının da yoğunlaştığı, Afrika sıcaklarının da bastığı birkaç gün içindeyiz. İstanbul'da aşırı derecede nem var birkaç gündür. İstanbul'da yaşayanlar bilir. Diğer şehirleri bilmiyorum. Siz nerelerde yaşıyorsunuz? Sizin orada sıcaklıklar nasıl bilemiyorum. Tabii yazarsanız onlardan da haberdar oluruz. Bu aralar biraz sıcak, evde bunaltıyor insanı. Hafta sonu olması dolayısıyla da biraz kendimizi dışarı atalım. Biraz gezelim, dolaşalım, birazcık serinleyelim istedik. Bugün sizi geçen gün gitmiş olduğumuz bir deniz vardı biliyorsunuz. Oraya götürmeyi planlıyorum. Doğası harika, denizi harika, her yeri muhteşem. O kadar güzel, o kadar temiz ki. Yani biraz insanın doğayla iç içe olması gerektiğini düşünüyoruz. Bazı zamanlarda ara ara gitmeye çalışıyoruz biz de. Elimizden geldiğince. İnsanı mental olarak çok iyileştiriyor. Doğa böyle yani. Zaten biz ailecek doğayı çok seviyoruz. Hem deniz olsun hem orman olsun. Yani çok severiz. Bizim için su ve yeşillik olması yeterli oluyor. Bugün de öyle bir gün. Şu an saat 8. 10 gibi evden çıkmayı planlıyoruz. Şimdi birazdan kahvaltı hazırlayacağız. Ablam yine 6'da kalkmış her zamanki gibi. Hafta sonu hafta içi hiç fark etmiyor ablam için. Neyse çok uzatmayayım. Şimdi kahvaltıya geçeceğiz. Hızlı bir kahvaltı yapacağız. Ondan sonra artık bizim için gün başlayacak. İnşallah sizler de izlerken çok mutlu olursunuz, çok eğlenirsiniz. Bir nebze size de gösterebildiğim kadar doğayla iç içe olmayı size de göstermeye çalışacağım. Siz de biraz huzur bulun istiyorum. Giden var, gidemeyen var. O yüzden ben de çoğunlukta gidemiyorum. O yüzden çekiyorum ki ben de ara ara açıp o huzuru tekrar yaşayabileyim. Neyse şimdi ben kahvaltı hazırlığına başlayacağım. Gün bizim için başlasın. Size de iyi seyirler diliyorum. Görüşürüz tekrardan. Hadi başlayalım. Asla merak etmiyorum. Zaten sesiniz geliyor.
yedik çok şükür. Gördüğünüz gibi doğadan topladığımız böğürtlenler o kadar lezzetli ki aldığımız böğürtlenlere hiç benzemiyor tadı. Doğal, organik olması, kendiliğinden güneşte pişmesi gerçekten çok güzel, çok lezzetliler. Şimdi bugünü burada kapatalım. Yorulduk. Şimdi haliyle dinleneceğiz. Kız kardeşim de sağ olsun bize yemek hazırlamış. Ellerine sağlık. Şimdilik bugünü burada bitiriyoruz. İnşallah izlediğinizde mutlu olursunuz. Birazcık siz de bizler gibi huzur bulursunuz. Yarın görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Hoşça kalın.